Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay urluchaw p'unchaypi imata ruwarishankichis noqa apamusaykichis kay takiy runa Gilda nisqata pay takiriwasun kay khuyakuymanta mana ñak'arikunichu nispa. Imarayku uyarisun kay takiyta? Kay qhelqasqa Pedro Molina nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chayraykus qankunata mañariykichisman chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi qhawarikunanchispaj kay takiy runata. Chantapis niyman kay takiy runa kashan kay Argentina suyumanta, chayraykus mañariyman runa masisniyta kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Churana chaskisman churarimuchunku chaskista, tukuy yachayta, chayman jina pichus tinkonqa kay videowan chay yachayta ñawiriytawanqa yachanqanku maymantachus kay takiy runa, chayman jinataj astawan mask'aranqanku takiyninta. Y kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo a la artista Gilda. Ella nos va a interpretar la canción No me arrepiento de este amor. En quechua, kay khuyakuymanta mana ñak'arikunichu. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor Pedro Molina. También decirles que esta artista es argentina, por lo cual pido a los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan y dejen sus comentarios en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo lea esos comentarios y luego busque más canciones de Gilda. Gilda es una icónica del género, un icono, mejor dicho, del género musical cumbia, ¿no? ¿O estoy equivocada? No, ¿verdad? Bueno, como siempre, lo que yo piense, lo que sienta, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios, para que ustedes me apoyen. Qankuna llaqta masis imachus kay umaykichispi kanqa kay sonqoykichispi chaytaqa qhelqarimuychis ama qhepakuychischu. Kunan qallarina uyariyta kay takiyta. Empecemos a escuchar. ¡Wow! ¿Quién recuerda esta canción? Yo sí, porque he bailado muchísimo con esta canción. También, corazoncitos, ya. ¿Para qué? No me arrepiento de este amor, aunque me cueste el corazón. Amar es un milagro y yo te amé, como nunca jamás lo imaginé. ¿Quién va a arrancarme de tu piel, de tu recuerdo, de tu ayer? Yo siento que la vida se nos va y que el día de hoy no volverá. Después de cerrar la puerta, nuestra cama espera abierta, la locura apasionada del amor. Y entre un te quiero y te quiero, vamos remontando al cielo y no puedo arrepentirme de este amor. No me arrepiento de este amor. Vamos a cortar un poco por copyright. Bueno, ¿qué puedo decir de la artista Gilda? Ella ha sido conocida internacional y nacional. ¿Por qué digo internacional? Porque en Bolivia, arrasó su música. Se escuchó en la radio, en las televisiones, también se bailó en prestes, cumpleaños, matrimonios, en todo tipo de fiesta. Y ha sido muy conocida, al menos en el género cumbia ha sido, ¿cómo les puedo decir?, imitada también. Y han hecho covers también. ¿Por qué? Porque ha sido, ¿cómo le puedo decir?, en el género cumbia un antes y un después. Porque en la actualidad hay artistas, no digo que no, pero sus canciones es de amor, no es tóxico, no, no sé si me entienden, no es esas cumbias tóxicas, es una cumbia de donde te dice que ha sido un milagro el amor entre dos personas y luego No se arrepiente, no se arrepiente de amar, como en la actualidad muchas personas se arrepienten y hasta tienen miedo de amar. Yo les invito que amen. En el presente amen, porque en el futuro no sabemos si vamos a amar, porque es efímero el amor. Efímero, ¿por qué digo? No porque se termina de inmediato, no, efímero es por el tiempo, porque no sabemos realmente si va a ser para siempre, porque puede ser para siempre el amor que tiene una persona, pero no sabemos de lo que nos va a pasar mañana a nosotros o a la otra persona. Por eso digo que es efímero. Y espero que ustedes sigan disfrutando de esta reacción. Y así también les pido que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también sugieran a sus artistas para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqta masis, imata yuyarinkichis kay taki runamanta? Noqa yuyarini, payqa riqsisqa kay suyunpi, hawa suyuspi, imaynatachus noqanchis kay suyunchispi uyarerqanchis takiyninta, radiopi, telepi uyarisqa karqa. Chanta prestes, cumpleaños, sawarakunas, 15 años, chaykunaspiqa uyarisqa, tususqa karqa takiyninku. Chayman hina pay takimun munakuyman. Chayman nin, kay khuyakuymanta mana ñak'arakunichu nin, imarayku? Payqa munakun ichapis sumaq sunqunwan. Chantaqa nin, kay kawsaypiqa mana pay kay munayta qunqay atinchu, imarayku? Munakun uj qharita, chayraykus. Chayman hina noqa nini, qankuna ama p'inqakuychischu munaypi. Imarayku? Wakinkuna mana munayta munankuchu, imarayku? Ichapis llakipi kawsacharqanku uj warmi uj qhari, chayraykus mana munankuchu. Mana, chaytaqa qunqaychis, watinman munakuychis, chaymanqa ichapis kawsayniykichis sumaq kanqa. Chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan uyarinaykichispaq, qhawarinaykichispaq. Chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy, qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapuni. Escuchemos. Aunque me cueste el corazón, amar es un milagro y yo te amé, como nunca jamás lo imaginé. ¿Quién va a arrancarme de tu piel, de tu recuerdo, de tu ayer? Yo siento que la vida se nos va y que el día de hoy no volverá. Es lo que decía, la vida se nos va, mejor que sea amándonos que odiándonos. Y si se termina, vuelvan a amar. Chayrayku nini, kawsay tukukusan. Munanakuna ama chiqninakunachu, ichapis q'aya mana ni munakuy nima kanqachu. Uyarina. Después de cerrar la puerta, nuestra cama espera abierta, la locura apasionada del amor. Y entre un te quiero y te quiero, vamos remontando al cielo y no puedo arrepentirme de este amor. No me arrepiento de este amor, aunque me cueste el corazón. Amar es un milagro y yo te amé, como nunca jamás lo imaginé. ¿Quién va a arrancarme de tu piel, de tu recuerdo, de tu ayer? ¿A cuántas personas ustedes han querido arrancar la piel? Estas cumbias para mí van a marcar un antes y un después. ¿Por qué? Porque las cumbias actuales son muy tóxicas, como dije. No son poesía. Antes la música era para conquistar a una mujer. Hoy en día es para herir, tanto para los hombres como para mujeres. Ya no hay una música sana. Eso es lo que pienso. Y quizás por eso volvemos a las cumbias de antes, a la música de antes, porque necesitamos de una, ¿cómo les puedes? De una música sana para que nos sane a nosotros, porque muchas veces al escuchar la música lloramos. Y cuando lloramos nos sanamos, y eso es lo importante. Pero cuando escuchamos músicas tóxicas, no sé si realmente nos sanamos, pero Esa es mi opinión, no sé ustedes. También pedirles que mencionen de qué parte del mundo me están viendo y así también pidan a sus artistas de sus países, de sus pueblos, para seguir apoyando a los artistas, conocer, ¿m? Conocer qué es lo que piensan los artistas y qué es lo que nos enseñan en sus vídeos. Eso es importante. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis, ¿eh? Kay takiqa wajina, ma kay kunan kay kawsaypi kay pachapi imaynatachus takin wakin runas mana kusachu chiqnikuywan takinku. Kay takiy mana munakuymanta imaynatachus munakun huk runata, imachus karqa nin kay khuyakuymanta mana ñak'ariy kanqachu nispa takimun. Kay kawsaypi mana kunan kay pachapi niyman mana kanñachu kay hina takiykuna. Chayraykus ichapis watejmanta kutirinchis uyariy kay takiyta. Chayraykus ichapis mañarimun kay takiy runa Pedro Molina nisqa kay takiy yuyarinanchispaj. Chantapis qankuna mañariykichisman ima suyumanta ima llaqtaman qhawarimusawankichis nimuychis chayta. Chantapis chay llaqtaykichismanta takiy runas mañarimuychis chayman hina uyarillasunpuni imatachus nimuwasun imatachus rikuchiwasun videos ninkupi. Kunan uyarinallapuni. Yo siento que la vida se nos va y que el día de hoy no volverá. ¿Quién a bailar esos pasitos? La cumbia, un género musical alegre, pero muchas veces lloramos a moco tendido al escuchar, ¿verdad? Después de cerrar la puerta, nuestra cama espera abierta, la locura apasionada del amor. Y entre un te quiero y te quiero, vamos remontando al cielo y no puedo arrepentirme de este amor. No me arrepiento de este amor, aunque me cueste el corazón. Amar es un milagro. Bueno, también quiero enviar un gran saludo a todas aquellas personas que se han suscrito. No sé si se han dado cuenta ustedes en los mensajes que dejo anclado, dejo también anclado a todas aquellas personas que he correspondido sus mensajitos. Me tomo el tiempo de leer cada mensaje, aunque no crean. Y por eso les anclo, para que por lo menos les llegue la notificación de que sí les he leído sus mensajes. A todos esos y a todos ustedes que por primera vez me están viendo, tengan un buen día y disfruten de la reacción. Como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten ese canal, ¿m? Y disfruten de la música que hay en ese canal. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Kay takiymanta noqa nini. Q'aytuta hina saqesqa qhawarimunaykichispaj chay canal, chayman hina qankuna ichapis mañankichisman astawan takiyta. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makiyta, pichus chaskikamunku, pichus qillqakamunku kay canalman. Chantapis noqa chaskita watani kay canalpi qhawarimunaykichispaj. Chaypi pitachus chaskin apachini sutinta churani. Mana qonqanapaj. Noqa sapa p'unchay qhawarini chaskisniykichista apachimuwankichis chayta. Chayman hina uchikitaman uchika qillqamuykichis. Mana qonqanaykichispaj, mana noqa qonqanichu qankunamanta, mana qonqakunichu niyman qankunamanta. Chayta niriyman. Chantapis k'aytuta hina saqesqa kay canalmanta maypichus qhawarisanchis kay video. Chayman hina ichapis qankuna astawan mañarimunkichisman hasta taki astawan takiykunasta. Y kunan apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita chaykunapaj, tukuypaj qankunapajpis. Kunan qhawarinallapuni kay takiyta. Chanta allin pachi waj videopi tinkusun. Yo te amé, como nunca jamás lo imaginé. ¿Quién va a arrancarme de tu piel, de tu recuerdo, de tu ayer? Yo siento que la vida se nos va y que el día de hoy no volverá. Así es que vivan el amor. Algún día volverá, no volverá, no sabemos. Lo importante, amen en el presente, porque en el futuro no sabemos lo que pasará. Vivamos con amor, paz, sin odio, ¿eh? Es lo mejor, porque el odio no hace nada, no construye nada, destruye. Y hoy en día no hemos hecho nada, al menos eso pienso, solamente nos hemos odiado. Espero que se cambie, espero que también ustedes den sus opiniones. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla llaqta masis, ichapis kanqa astawan munakuy kay kawsaypi manaña chiqninakuy kananpaq, chayman hina ichapis sumaq kawsayman chayasun. Kaykamalla allin pachi wak videopi tinkusun.